chicos, ¿cómo están hoy? Bienvenidos a un nuevo video con el peludo. Y traigamos a este peludo de mí. Sí, aquí estoy. Ay, no quiero saber, quiero que salga mi ojo. Estoy escuchando algo. ¿Qué será? Ah, sí, ya recordé que se suscriban y activen la campanita. Sí, chicos, como dice el perro, activen la campanita y suscríbanse. Ya que está escuchando, que se suscriban. Y está escuchando eso. Ton. Ya se me va, ya se quiere ir. Esperen un momentito, chicos, aquí no quiero que se me trabe porque el último video que subí pensé que me estaba trabando y no, No. Aquí estamos de nuevo, ya nos movimos poquito. ¿Qué miras? Golpes con el celular. Unos golpecinos están bien para este video. Sucoya. Chicos, el último video tenía mis zapatos. Pues este también. No es cierto, era broma. Ya eso. Bueno, ahora sí, Aquí está su cuerda. Si se escucha una mosca es porque acaba de pasar esa mosquilla. Para, está bailando. Suscríbanse, que no quiero enojarme solo porque no se suscriben, Si se suscriben, pues también déjenles su like, ya que están suscribiéndose, ¿no? Ya se está enojando. Chicos, si quieren otra parte del perro, pues la subiré si dejan un like y comentan, Si comentan. De hecho, esperen. Le vamos a dar un tour. Voy a apagarlo. Ahí están escuchando otro perro. Vecino. El de Derek. El perro de Derek. Ahí va caminando ese peludines. Aquí. ¿Cuánto apuestas que va a ser del baño? No va a ser. Vuelta ya. Se puso otra vez. Aquí está el peludines. Ya son. Este video está durando mucho, no sé por qué. Pero bueno, espero que les haya gustado este video. No recuerden dejar su like, activar la campanita y suscribirse para otro video con este perro. Sí, chicos, suscríbanse. Por favor, aunque es chico. Otra vez estoy haciendo algo. No sé qué sea, pero bueno. Entonces suscríbanse, como estaba diciendo, porque estoy así, porque no se suscriben. 5 segundos para dejar su like. Chuan, chu, chi, cho, chai. Listo, ojalá que hayan dejado su like. Si lo dejaron, como yo estoy diciendo, si dejaron su like, se suscribieron, activaron la campanita, se los agradezco. Los que no dejaron su like y no activaron la campanita, qué malos son, que ya se quiere ir. Potito. Bueno, espero que les haya gustado ahora sí este video. Soy Gabriel Moreno, perro. Bueno, aquí lo voy a llamar perro, ya que pues es un perro. Con el que estamos. Ya se acostó. Mira, vamos a hacerle como algo que le gusta a Peludo. Es la moto. Y se quedó, mira. Ay, otra vez escucho esto. Bueno, ahora sí, eso es todo por hoy. Adiós. Mañana subo un video tal vez. Bueno, adiós.